ಹುಡ್ರನಿಗೆ ಸಮಯತನ ಬಿಡುಮನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ ಬೆಂಗಳೂರು. ಊಟ ಆಯ್ತಾ? ತುಳುಟ ಮಾತಾಡೋಡೆ ತುಳುಟ ತುಳುತಗುಲುಲ್ಲೇರ ಮುಲ್ಪ. ഞാൻ ആക്ച്വലി ഫസ്റ്റ് ടൈം തൂಪಿನಿ ಕಂಬಲಾ. ಸೊ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಪ್ರಕಾಶನ ಇಂಕ ಇನ್ವೈಟ್ ಮಲ್ತಿನಿಕ್ ಬೊಕ ಎನ್ನ ಮೋಕೆದ ದೊಡಪ ಮಧು ದೊಡಪ ಉಲ್ಲೇರ್ ಮುಲ್ಪ ಅರಡ ಸರ್ ಯಾನ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಇನಿ ತೂಯೆ ಒಂದು ಎಂಕಲ್ನ ಒಂಜಿ ಪ್ರೈಡ್ ಒಂದು ಒಂಜಿ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ ಎಂಕಲ್ನ ಏನ and I hope multurdu undu karnatakadu world muttapu undu, and if we give it all the love and undu enkalna culture undu enkalna it's in our it's our pride and we should take it to the world, and it is also very fun to watch. But thank you so much for all the love, and hopefully next year barode next year la barka battu boka undet malla uppodu function. Thank you. mulp alpadagaluge okay. People there, hi. Bye. ಏತ್ ಜನ ಕನ್ನಡ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ ಬರ್ತದೆ, ಸ್ವಲ್ಪ ಕನ್ನಡ ಬರ್ತದೆ. ನಾನು ಕಲಿತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಕನ್ನಡ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಚಲೋ ಚಲೋ.